le thangṭhatnak le upatnak a ta si ko seh. Tampi ka lawm. E dang cun ti dawh an si ti rua lo. E kan caan kha kan van kalpi cuahmah ko lai i tu caan cu kan chaw kholhnak si lai i nungak kha rak chuak u law chawkholh lio ah khan tlangval pa peng nih khan solo Pathian sinah thangṭhatnak hla kan sakpiaknak caan sakpiak lai i cu an sak dih an kholh khawh dih in khan Saya Van Lian Hum nih khan kan chaw kha tuan ah khan ka van i pal sual ka van i hlaw deuh tlawmpal chungkhar i khikalei zeilo khua ca i an rak hlutmi tete kha belkheng aileng tibantuk ṭin tibantuk kha ka hin chaw he khan ṭoih chih ding a si lai i khakha an kan hlutmi vialte kha Saya Van Lian Hum nih khan Pathian sinah chaw he khan khat te ah Pathian sinah an kan ap piak te lai ti kha van chim ta ka duh. Sia cun Bawipa nan suahnak kan lawm kan ca tuar in lak he nunnak sung na kan pek dawtnak laksawng bik mi remnak sertu zungzal in kan khamtu. Bawi na si. Vawlei ah bawi bik a chuahnak hmun nauta si. Kan caah hmun sunglawi bik vawlei khamtu chuahnak a si. Zungzal dihnak Bawipa na chuahnak kan lawm. Kan ca tuarinnak he nunnak sung na kan pek dawtnak laksawng bik a mi remnak sertu zungzal in kan khamhtu. Bawi na si. Bawi na si. Bawipa nih sunparnak kan pek seh. Nifatin kan nunnak ah rian a ṭuan zungzaltu kan biakmi Pathian a hmaisabik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Dawh kan ngaihnak caan si lai i hlaram dingin Bawi Khrih min kan von in sawm colh ko hna. Kan chung zalian ni aw liam sari la lo Van bawi kan niang thangṭhat kan chim ri lo e Hallelujah tin thangṭhat zai la ni Leikil chul se zungzal tiang in e Salun song in George ai ma mit mu lo rama Semnak khua zung Bawi Khrih chua cang laksawng ca tiin Chinchin khua mawl ah merem thiam lo i Kan cung salian ni aw liam sari la lo Kan bawi kan niang thangṭhat kan chim ri lo e Hallelujah tin thangṭhat zai na ni Leikil i chul se zungzal tiang in e Lungrawn khua zung len ti hna Bethlehem panin kal cia u si Emmanuel khamtu bawi sinah thinlung dihlak le kan ro sung put in. zul seh zungzal tiang in e. Caah hei cen thlacam piaknak kan neih piak lai. Hi thlacam lio ah amah lawng kan fialmi a si lo mu. Kan ṭhut hmun te khan ho cio mah nih kan thinlung chung khan cam khawh cio kan rak i zuam lai. A cammi a chiat maw a ṭhat, zeitindah a cam ti a palhnak rak bawh, a ṭhatnak rak ngiat lomro kha kan hmang tawn caah khan ahohmanh hi bantuk in pumpa i kan fial hna ta khan anmah lawng rinh lo tein tu caan cun kanmah le kan thinlung cio khan kan um hmun cio biatak tein campiak hna kan rak i zuam chih hna lai ti kha van sawm ta hna kan duhmi si. Tu caan cu thlacamnak caan si ta rih lai. Thlacam hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Thangṭhatnak le upatnak le sunparnak le lianhngannak he khatmi van le vawlei zeizong vialte a ser i a chungah ummi nawl a neitu Alpha le Omega, hramthawknak le donghnak, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, a nungmi laimi kan Pathian, ka Pa, na cungah kan i lawm tuk, na min thangṭha ko seh. Ka Pa, tuchun ni caan ah Laimi a kan neitu kan Pathian nangmah na si. Ka Pa, nangmah thei lo le hngalh loin na fale nih tonmi kan nei lo. Laimi hna thil a kan tontertu kan Pathian na min lianngan ko seh. Dawtu ka Pa, nangmah nih duhpiak i timhpiakmi khanpiakmi na kan nei ruangah na fapa Lian Uk kei zong Laimi hna na kan timhtuah piakmi na rak ka chim i na miphun Israel mi bantuk tein na thimmi Lai miphun na kan siter i vawleicung pumpi uktu le hruaitu ding caan ai thimmi na fale na kan siter ruangah Hallelujah thiangmi ka Pa kan cozah uknak na chiater i Laimi hna lei pumpi na kan ṭhek i ka pa mi tampi nu le fale pa le fale ka pa nu le va ka Pathian tampi kan i thih ṭian lio caan ah a nungmi zeimawzat cu ka pa na sunparnak hram in kan nun na sersiam peng ca Hallelujah dawtu kan Pathian Laimi kan dihlak cah Jesuh min lawmhnak bia ka chim ṭhan Dawtan na nun le na ram le na dinnak le na felnak le na thiannak thluachuah le na nawlngeihnak le ralṭhatnak thluachuah vialte hi tuchun ni kan i hrawm bantuk tein hmailei ra lai dingmi caan zongah na fale ram chungah mi ram leng ah mi vialte kan hrawmh peng ko. Kan ca thi tho ṭhanmi Jesuh min in zaangfahnak kan nawl ah kan dawtu kan Pathian. Amen. Nungak nungak pawl sinin kan ti lai cu kut le ke he ṭingsawng kan zohnak caan an si ta rih lai i kan nu le pawl ṭingsawng pia ding Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Dihlak in Pathian sunparnak a pek ko le kan sining dihlak in Pathian sunparnak kan pek khi a si ko lai. Kha ruah zia van kan thiam u cun van kan i thiam u mu. Dir rih ko kan in zoh hna seh hung ti ka tin an kan zoh cio ko hna lai le tar thlan phur he aa neihmi lawngte ka kan si cang thai ma kip ma duh ding khi kan si hna. Le atu kan chim ka duhmi cu ka lunglawmhnak te kha si. Ka lawm tuk hringhran tuchun ni ah hin ka lawm tuk hringhran. Hiti bantukin sunglawi tukin Christmas camtuak a rak kan dongpiaktu a bik in hika ah chanchan le nu biak le a fale an chungkhar dihlak nan cungah khan kan i lawm tuk hringhran ti kha ka van chim duh. Hiti bantukin nan tuahsermi hi hmunkip le kakip ah kan ṭhu kan dir hna. Nanmah umnak hmun zongah tuah khawh a si. Cun Halkha lei ah pi le pu umnak zongah tuah khawh a si. Cun nu biak umnak khua le ram zongah tuah khawh a si. Asinain hi tluk in Mualkai khuatlang thengte ah nan dawtnak nan langhtermi hi Mualkai khua dihlak nan kan philh lo, nan kan dawt timi hi mithmuh kuttongh in a hung lang tikah khan kan i lawm tuk. Chaw le va tampi dih in nan tuahsernak hi Mualkai kannih hika hmun a ummi eitu lawng kan si, heltu lawng kan si. Thluachuah neitu Pathian nih a dong lomi thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan kut kan in tlaih hna kan i lawm tuk. Kha tuzing kan rel dingmi cu Isaiah ngan pakua a si. A hme paruk chung kha si. A tlangpi a ra dingmi siangpahrang ti kha si. Kha Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar, fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak Bawi ti a si lai. A lianhngannak cu a ṭhang chin lengmang lai i a ram cu a dai zungzal lai. Kan i lawm. Ka tlangval lio ka theihter tak ai. Lunglamah tampi kan nei. Tu caan cu thawngṭha chimtu kan sawm lai i Baibal ca rel lai. A rel dih khawh le cangka in khan sermon peh colh loin keimah tu nih van ti ko ning law sermon peh colh loin khan nungak bawinu nih khan solo kan sak piak lai i solo sak dih khawh le cangka kan sermon kha peh colh te lai. Siahcun thawngṭha chimtu Baibal carel nih kan sawm colh ko lai. Caan ṭha caan duhnung sunglawi takin a kan hmanter siangtu kan Pathian min thiang in thangṭhat si ko seh. Mission ni caan ah hi hmun le hma Bawipa thangṭhatnak tlang ah ser in Thiang Thlarau hip khawmmi Pathian mi le fa zumtu nan dihlak Bawi Khrih min nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuah thar in pe hna seh. Hallelujah. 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 Bible ca kan rak rel colh lai. Mathai dal nga cang ruknak. Mathai dal nga cang ruknak. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian i nan duhnak cu a tlinter lai. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Pahnihnak Luke. Luke dal khatnak caang 38. Luke dal khat caang 38. Mary nih a thawh i, Kei cu Bawipa salnu ka si ko. Kei cu Bawipa salnu ka si ko. Na chim bang cun ka cungah si ko seh. Na chim bang cun ka cungah si ko seh, tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Kan Cathiang thluachuah pek ciami kan dihlak ca Bawipa thar in thluachuahnak kan pek seh. Bawipa thangṭhatnak a satu le a hmangtu Thiang Thlarau kan dihlak lunglawm pe dang bu sawm ta hna usih. Christmas dong cio usih. Lung a kuaimi vialte lawng cang seh. Bethlehem ah kan khang. Pathian thangṭhatnak hla dawh satu le ngaitu kan dihlak ca Bawipa thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sile kan sermon Bawipa kut i a hlannak caan kan hmang ta lai i kha kan hngakru nih thlacamnak kan nei piak ta lai i zaangfah tein hmai kan chuak piak ta seh la. Naupatnak vialte hi a zungzal na ta si ko seh. Na fale kan nun zuat tlak lo na kan zuat dawt tlak lo na kan dawt i Bawipa kum kumpi kum khat chung Bawipa kan i ngaihmi na chuah cam tuah. Him le dam le lawm te na kan phakter tu anung ka Pathian Bawipa na min thiang thang tha ko seh. Amen. Hallelujah. Hika hmun a rami cungah Christmas lawmhdaihnak nak thluachuah vialte an cung tlung ko seh. Hi khual ram titlang miphun cung zongah tlung ko seh. Jesuh min thluachuah vialte ka ham piak hna. Hallelujah nung ka Pathian tuisan ah Bawipa na fanu le na fapa hna ramdang ummi kan fale hmang in Bawipa hiti bantukin miphun thisa dawtnak Bawipa taksa lei in Bawipa taksa rawl i hrawmnak caan ṭha na kan pek i cui chung zongah Bawipa thlarau ti rawl i hrawmnak hi na fapa hmang in caan ṭha sunglawi na kan sersiam piak caah nung ka Pathian na min thiang thangṭha ko seh. Thlarau thianghlim ti zing caan na duh ning tein na cawlcang lai ca ka Pa na min thiang kan in thangṭhat. Hmun le caan vialte kan in pek dih. Caan vialte kan in kenh dih. Hallelujah. Thiang Thlarau zalong ten na cawlcang lai ca ka Pa na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa mualkai khuachung zongah thlarau thluachuah tlung ko seh. Nichuah nitlak miphun a rak mi vialte cung na thluachuahnak tlung ko seh. Ramchung ramleng mi vialte cung na thluachuahnak tlung ko seh. Thlarau thluachuah vialte an cung tlung ko seh. Fimthiamnak thluachuah vialte an cung tlung ko seh. Vawlei thluachuah van thluachuah vialte an cung tlung ko seh. Jesuh min thluachuah vialte ka hal piak hna. Hallelujah nung ka Pathian tuizing caan zongah hi na dawtmi na fapa ka Pathian na bia chim dingah chiti nai thuh i nai thim cang i thing le lung te ai can ah nai thim bantukin tuizing caan ah Bawipa na duh ning tein hi na fapa hmang thiang thlarau na cawl cang lai ca ka pa na min thiang thangṭha ko seh. A minung sinak le suaisamnak vialte ṭhet dih cakcak law Thiang Thlarau zalong ten na cawlcangh lo ram na min chung lo ko seh, na min thiang thangṭha ko seh. Al ka chik na lut dik la Bawipa Thiang Thlarau na thawk cang ca ka ba na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa Jesuh na chuah chan, Bawipa na fale misual hell a tla dingmi na kan chuah chan, tuizing caan ah cui na kan chuah na chuah chan, tuizing caan hi na fapa hmang na biathli vialte na kan cawnpiak lai ca ka Pa na min thiang thangṭha ko seh. Hi na dawtmi na fapa zong Bawipa tuizing caan ah man a thar na pek i Hallelujah Bawipa hi khua le ram nan herhmi hi miphun nih an herhmi thlarau le an herhmi hnuk tin a herhmi tuizing caan ah hnuk ti voi tein hi na fapa hmang na dangh hna lai ca ka Pa na min thiang thangṭha ko seh. Satan le nih a kan ting lo. Kan i lawm ti kha kan chim kho tawk siseh la pakhat te van chim ta ka duhmi cu kan khuapawng te Hniarlawn khi tangka ting hla hrawng kan ṭhen law ka lawm tuk ko ni ti hna lai. Nazi pakhat hrawng a rauh hnu ah khin ting 30 hrawng va ṭhen ṭhan hmanh kha kha ka lawm tuk ko ko voi hin nupi khakha cu tuan nak cun ai lawmnak a sang deuh ngai ti kha a lang. Nazi pakhat hrawng na vong um hnu ah khin ting zakhat hrawng va pe ṭhan hmanh kha mi kha ai lawmnak kha a pit cang. Cucaah chim ding cu ka lawm tuk ko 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 voi thum voi thum ai tel hi cu a pit cang. Ting thong khat na ṭhen zongah voi thum ka si ko. Cucaah ka chim duhmi cu tuizik caan kan i lawmhnak hi kong pathum ai telmi lawmhnak si. Rak kan theih piak ko ti kha tawinak te chim ta duh. Cun a hleice in US lei ummi kan fanau le hna an cungah kai lawm taktak. Minung tampi cu Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hi a sunparnak ca ti hrawmh hngal loin duhtawk in mai taksin diriamnak caah le mai sunparnak caan hman lio ah Bawipa i a kan dawtnak hma thei in a sunparnak ca hrawmthiamnak thluachuah an comi ruangah hin kai lawm taktak. Bawipa nih thluachuahnak pe chin lengmang ngai seh. Ka kha chim ta duh. I siseh ahohmanh nih phung le phai in ser piak hna hlah seh. Kha bantuk thil hna ka cu hmailei a ra lai dingmi thil a thlam lawng te an si. A ngaingai cu Jesuh Khrih kha si te. Hallelujah. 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 Tuichun ni caan ah Biahmaiṭhi bantukin chim ta ka duhmi cu a taktak le a ngaingai thil lonh in hrelh ta in nganh ta in a deu a simi a thlam a simi a lo dingmi thil ah hin maw na nun hrimh lai ci tuisun ni ah chim ta ka duh. Sihmanhsehlaw hi zong hi a tak an si rih lo, a thlam a deu lawng te an si. A thlau a deu a thla men a diu a simi a tak a si lomi cu a tak a phak tikah cu a lo dih te lai. Kan fian khawhnak hnga ding caah Bawipa thluachuah nang pek piak seh. Amen. Kan ram zumtu minung zakhat ah 80 nun thlarau mit in Bawipa nih a kan cawnter tikah a tak a simi Khrih hi nganh ta riangmang in a deu a si ding a lo dingmi a thlam tuah hin minung tampi kan nun a buai tawn. Cucu thinlung a fakmi si. Cucaah ni ni tuichun caan ah kan nih mualkai khua zumtu nih cun a tak le a deu a thlam he hmuh thiamnak mit Bawipa nih kan pe seh law a deu men ah si loin a tak ah hin lawmh thiam cang usih. A tak tuah. Johan thawngṭha dal khat caang khat in kan zoh a si ahcun a hram thok ah bia a um. Cu bia cu Pathian he nung ṭi. Cu bia cu Pathian a si. Cu bia thawng cun zeizong vialte ser in a um. A von chim lengmang a tawinak ten vong kal si le a hme pahlei a phak tikah cu bia cu minung tisa a rong cang ti cu. Cucaah bia tisa rong langmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Amen. Hallelujah. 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 Cucaah ni ni ti chun caan ah hi kan Pathian bia hi Jesuh Khrih he ai khatmi an si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah. Kan Pathian nih hin nang le kei a kan fuhnak ding ah na taksa thinlung le thluak tuaktan thiamnak kha rak hmang ti hlah. Bethesda tibual kam ah 38 tiang a sengmi pa kha damter duh ah kan Bawipa Jesuh Khrih amah kuta in pat in a va fuh i damter. Nihin ni ah kha bantukin kan kan Pathian hi amah kuta in ra in an fuh lai lo. A bia hmang in an fuh lai. Hallelujah. Hallelujah. Rak philh hlah. Kan Pathian le a bia ai khat. Cucaah ni ni ti chun caan ah Pathian a bia zei rel lo i na duh tawk in na cawl na cak men mi hi Khrihfa na si ma si lo. Lo a si. Pathian bia fuhmi paoh kha Jesuh an fuh si. Kan fian khawhnak han iksa Bawipa thu sunang pek piak seh. Cang lo ding in thawng thiang thlarau in kan nunnak a bia chim rian na ṭuan a cawl cang zungzal mi si. Na duh lo i nangmah ti sa duhnak na cawl na sak na thiang thlarau do taktak na si kha. Tichun ni cang ai hngal ti hmanh. Khi tiang kin do kan tlaih dih a hau cu. Thil pakhat ti lawng zoh in bia kan chim lai lo mu, rian kan ṭuan lai lo. Thiang Thlarau rian ṭuannak a hau tuk. Khiti khan si. Cucaah na sinah Pathian nih zei ruangah dah na ngeihmi na relmi Pathian bia na nunnak ah sullam a nei lo rian a ṭuan khawh lo. Nang le kei cu hiah kan i pum, thawngṭha kan ngai, inntual kan chuak lo ruah caan kan ngei ti lo cu. Cu ruangah cun pei a tlau peng cu. Bawipa sunparnak caah tete ka khan lai. Thawngṭha hin pakhat an sermon i thawngṭha kai ngai kai ngai i ka ihkhun cung i ka ruah ahcun sermon pakhat an sermon mi te khi pahnih pathum ah Bawipa nih a chuh piak zungzal. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Hallelujah. Ruah ṭhan a herh cang. Lo na kal tikah rian na ṭuan pah ah siloah na ih pah ah khin thawngṭha na theihmi te kha va ruat ṭhan hmanh. A ṭha deuh mi kan thlarau ṭha cang lai. Cucu na hawh kan nun a ṭhannak si cu. Nang na hlawt bak na si ti na sei khi na rian ṭuan lai. Satan pa nih hngalh ṭhan ding kha a duh lo i kan nunnak ah na ruat ṭhan sual lai ti a rum ro lo in ruah awk khi kan pe lo. Bang ah cu cun na ca kan pheh ding cu a. Cucaah hi lupil lei Mary hi atu lawng si lo cu. Jesuh a chuahka te i ramlak i tuukhal pawl hna sinah vanmi nih bia a chimmi kha a tawinak ten leklak an va kal i Bethlehem khua an va lung i Mary sinah an va chim tikah cun biachimmi vialte zong cu Mary nih hin ai cinken i ṭha tein a ruat a ti. Cucaah Pathian bia na relmi hi rel sawhsawh ti hlah seh. Thawngṭha kan ngaimi ngai sawhsawh si ti hlah seh. Kan nunnak vel an ngei. Hlah zoh hmanh law khuaruahhar ngai Mary nih theih cang cu kha. Pathian nih vel an ngei. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai. A min ah Jesuh na sak lai. Ropui tuk tio. Minung sinak in cun kaih lo e. Pathian nih vel an ngei. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai, a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu milian mingan a si lai i cungnung bik Pathian fa tiah ti a si lai. Mary nih cun ngaih ko. Amah a hringsortu David a bawi ṭhutdan kha amah cu pek a si lai. Jacob tefa hna siangpahrang 91 kan sa lai kan sak dih ah khan Reverend Ngun Tum Lian thluachuah peknak in tuchun kan caan i ka Pathian thangṭhatnak caan cu kan caan kan dihter lai. Bethlehem khua ah ra law ngakchia cu Bawipa na min thiang thangṭha ko seh. Sunglawi tuk le nuam tuk tein kan ca na chuah cam tuah. Bawipa Christmas sunglawi na kan hmanter caah caan ṭha kan petu na min thiang kan thangṭhat ko. Sunpar le ngannak vialte hi nangmah ta si zungzal seh. Tuchun ni ah Bawipa Jesuh Khrih kan caah a chuahnak uirapnak nei lo tein sunglawi tein a don i hika hmunhma ah thangṭhatnak nun a rak kan pek piaktu.